detente. No firmes nada sin un abogado. Cuando aceptas un acuerdo sin asesoría legal, 1. Puedes renunciar al derecho de reclamar gastos médicos futuros. 2. Puedes recibir mucho menos de lo que tu caso vale. 3. La aseguradora prioriza sus intereses, no los tuyos. Un abogado especializado conoce tus derechos y el valor real de tu caso. No negocies de una forma injusta. Antes de firmar y aceptar cualquier oferta del seguro, tenemos los mejores abogados de Georgia. La asesoría es totalmente gratis y tu salud y el tiempo y el futuro valen mucho más. Contáctame.